bol peh kit ding kati uva. Jersey kahung kilah u ahi. Hello. T-shirt hoi a koi ho. Chao vete. Chao ve. Nang kau ngi. Za bol kit he. Oh. Tulha ball pehna ding jersey, Blessed FC ho a dinga. Chu ka la u ahi. Tunia hi avel a loi ho toh ball peh khomna ka bol kit diu hin tin. Achu ni ve so kai diu he. Thank you, thank you. Pata. Dak du sei lou di. Pata te. Pe a chai. Ning ga se se. Keima min Minthang ahi. Keini bag hin po kit di hang chu kare. Sir, goal ijat na khum dem? Jani a thum ka khum hi ja tu, tuni hi nga beh ahi lou le jo kit lou di dan hi. Tuni, jani a kei ball chu hoi na. Hoi na chu. Ama hi Ronaldo, Kuki Ronaldo he. Na sir. So what is your prediction? Messi M10. Kei a di ta pa kei e. Kola Argentina um pa ko lem lem. Akilopi pa. Ori pen chulai a. Ka kichippi di ho jong na support. Messi! Enge. Argentina pa kwan lem lem. Sir, skill khan so do. Dang. Sir pa ga pio khale. Sir pa ga pio. Sir, hin so de. Fui. Chi ga pio khale. Apa, chi chu skill hita lou pi chu sir pa. Na thip na ball in kiti. Akar. Na nervous khat hi. Hiti mo da. Chu man chi in la tang. Nang ga ball ti sai. Kei hi blue team kahi, green team kahi ve. So de. Wah. Lung na chim sen in i jo ve. Tua a choi tau chela. Oh. Sir, amon i jo dan u na lunglhai nam? Goal ijat na khum nam a, sir? Goal li ha, nga ha. Oh. Goal li le nga ling kikhum a, ajo tho tho la mo tam khum tho dan e na. No me, no me. Ai, hung doh a kona. Ball kiha pe tho ima kimo jo kha di se lo cho. Hoi. Hey, amon i jo dan u na lunglhai nam? Ha? Lun. Seo, lung ge. Akichep jeng jeng chu nom a. Ijo lou thu. Ijo lou a. Mo, ijat na khum am? Ni ham. Phai, phai. I real. Oja, ijat na lha, ijat na tin am? As, oja ka tam tin do tho e. Skipper to, i meu si na kop ding hin. Ai, Lulun reels ga sem piu te. Ame. Pan hat o, pan hat o. Ready? Ka pat hita chu. Oh. Ka bol do. Ready? Kap jing ta bol lo. Are, pi nga bol neo be se ai jo. Nang pi skill nan bol ji, na edit thu ji hin te o. Ko ngai te ngo. Asai thei. Ahi do di sa, ahi do di sa ni. Try kit ta. Pi nga ko ka bol thei lo te. Thei ta chu, thei ta chu. Chute me na. Oh, thu lo phi la. Acha, goal dei cha de. Jo lo na lo hang kha ni. Video na record kit lo. Video ka record dam ta ka tha chu. Na hung le, ui su na ti a chu ka ga tha chu. Hin tha bol te nal thei mo mo he. Cha ta te ke. Vlog ka bol hi cha. Bol ta, bol ta le. Sir, green song kholi kitopi tho vam. I hung kigot doh le ei jong kichai bou e. Ready? Aya, ball neo behseh ahi chu. Ball ngo ahi ta. Hoi chu, hoi chu. Come on, come on. Hung ta, hung ta. Go. Loi ho toh football kichep anom in. Ga kilusi jong hi anopna khat jong hi. Green song khol kia ho sisi. Goal jat ni khum am? Sir pa, bicycle kick chun sei vo. Ka bicycle kick style chu. Sir hin sei to. Bicycle kick vang chu, tu chan ya ka mu kha Premier League ang ki mu kha lo he. Bicycle mong mong he. Rooney to si Ronaldo chu i ma chai. Bicycle bola midang chang he. Ta kila ram tam ka man ni ve kile man ga. Moma ga pe do di jong khu in vo sang in. Hoi la bicycle. Na bol la na ka sa pe heading ai. Chang ma chang ka poi ba. Sir hoi la bicycle kick khat kibol ka tha jung jo se na e. Heading nan bol teng le. Chan di ham vet tho, ka vet tho jeng ka nga hi ta chu. A bol ti nga ji e. Ka nga mun dan a chu bol a chang le ka nga hi jeng. A bol ti nga ji heading a bol lo chu. Loi ho te in football kichep dan fake back ka bol dan u he. Sir, nanga rating bol di la 9.9 ka bol di.